Phung kaham, tini khe 30th of September, hinkhe ang para phaijak. Like ang 27 no phaina tongmani khe phaimani, ang khe 28 o, 27 no kisani login borok berai kha, ang khe 28 o hwnkha khe ang bachai songwi kisa horo berai kha. Khumulwng digi thango se Khumulwng pura andra gundra wngjak. Phano adi nung ya na tabok aro. Hwnkha khe miya hwnkha ang phungo no para phai paikha. Hwnkhe tini hwnkhe 30 chini oro mane mwtai rwo ta tini dino hwnkhe. Hwnkhe chwng tabuk thanai ama song babu song phung aisisri no joto ready wngwi joto thang pai paikha. Tabuk like bwswk tong 10:05 wngwi tong, 10:10 to 10:05 wng tong ta. Oroni watch bai oroni watch solaiya. Hwnkhe tabuk ang ani kaki chikon bai thanai, ang tak tala rwnai tongo. Tabuk thangnai bazaro thangnai, hwnkhe mwtai rok naiwi ani mwnai song mane kulu song ta borok dogan rw borokno, borok rwmani no kisa video rok khaina kisa vlog khaina hinwi tongo ta. Vlog to khaya balogo, mane balok kha ta, kisa busy wng tongma bai vlog rogo ang aswk time rwliya ta. Hwnkhe tabuk bazar thanai chwng mwtai khulumnai hwnkhe phainai, ang khe mai chai paikha. Ang alu mosdeng khai kwlango ta amani niramis ta. Hwnkhe borok khe chaya wngkha, ang khe chai paikha, o khusuka hinwi. Tabuk thanai tala rwui. Khe norok bai bazar thangma lai sina, aswk satung kutung, sati pura hamya twi hai bo. Ang tak tala rwi thang sinai ta. Khe norok bai bazar ma lai sinai. Lom, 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 lom. Ai, kulo. Nai gede. Se phal dong. Kulo, Ariel Khan. Ai, paya khuda nini. Abo hino biyang thaka hino Ariel. Bwswk sa nimo bwswk. Bwswk ni nimo. 300 rok se. Te bwswk tang kaisa. Oi, mokolo rwchawano. Mokolo rwchawano. O, bai se bwswk. Bwswk bo. 30. 300, 300. 30 ni sao se 300 ni sao. 350. Iko rate 350, 300. 150 ya bajai, 150 kan maya. 150. 150 kan maya. Thik no phalde kulo. Ha? Phalde thik no. 300. Ai nini mahajon da kakha. Ai kulo nini mahajon da kakha. Mahajon to kawi kakha. Pura lab kwrwi ta. Lab kom ta. Lab 3000 makha. Ang pipi tam pakhi phunuk di. Iko. Papari ni mo sunflower da. Wow. Phunuk ani do. Sunflower. Kla nini sila bisuk phunukla. Bisuk nangkha ni mo. Ai aba nini se kolok ma phunuk di. Silai nang de. Silai nang de. Ta nogo sirna. Thaske phal dongni khuluna dukandar chosma thupjak. Rignai phalta kaiki yani kaiki. Yang nala. Chuti ni rignai mo kanthok ya peno. Twi sisao. Mo. Tam bwswk? O, kwrwi ando. Ang rang tuba. Rang tuya ang. Scarf bwswk? Mo 50 rupees, lala. Aini mo khai? Umti hai rignai khai, umti hai, bwtwi phal, bwswk phal. Iko mo ta sky color o. Oh, 700. Man pai de. Mo tamsa. Oh, panty. Nino panty khe bwswk? Ai nino bra bwswk? Mo kai tamsa. Mo tamo. Oh, mo panty no. Nini bwswk kamai wngkha na gre kulo? Bwswk kamai wngkha sare? Aswk da. Tini ni ta. Ekta phalko. Nini koyek din phal dong bwswk wngkha no? Rignai ruktu set kaisa. Oh. Ga bwswk phal kaisa. Bwswk wngkha bo? Duita phalma bai 700 se mago. Eko bini ri rok pua. Ai, ai, kulo ni mo cute nung kha ble. Trouser bangmani. Oh. He. Abo sa phiru. Tangna tongsa. Nga chino ka sab khaina la. Chino borok se kwrwi. Nino trouser rok bwswk sa mo. Hey, nino trouser bwswk? 200? Sitra langmani. Dam sitra. Tabo sale wngya ho kaisa bono. Lehenga se. Ang kaisa sale wngya na. Paloti. Hamjakya ang bono case case. Ani mo naithoka. O colour. Aman tongo. Nini kayang tu hema ba morok ta. Chini khe kwlai ta. Tun dam saliya. Chwng Hejamara paio, kwlai kwlai se. Hejamara ekdom kwlai, paikari rate o paio. Morok bo naithok, omo khe kukulo bwswk, o pink bai sky. Rwna da ang je sama hai khe, 700 khe rwna sari. 700? 700 khe riya. O, nini. Chawo amtwi rok. Phano 1100 1200 khe ang paiya ta. Ang dam siti tei ang paina muchungya. Haiya da? Thangti phai tei paimano mo. Hejamara bwswk kwlai kwlai mo pai phai di. Chini oro khe kisa mon morok guna kulo. Naithoka mo naila. Ama song kana bagwi thik pant phunukna saka tei. Aswk sukurukna nangya. Naithoka na? Combination chakha sky bai mo. Tha swngkha. School o kana bagwi thik. Ready, tala sel thang nung, ready. Mo cotton da. Lo. Sutini. Ha? Sutini. Cotton. Cotton dang lo. Hindi, hindi, phale. Sade, sini khong ni. Aku lang de, mo masing na naikha. Mo nangya na? Ri bahai ba. Ei, mo siri chawo. Mo si cotton kahama. Mo siri chawo. Ri kahama. Boro masing ri sa, tamla ni ri si. Yak ti kolok ni kong sa ta. Mo cotton se hepe no kahama siri. 100. 100, 100. Talang de pi, talang de bai. Eko lum tongo mal se nai maliya. Oh. Nung tang lum sa. Phera pao. Hamkha bela. Phera pao mal nai maliya. Shirt bai nighty nai maliya. Nung tang bai phera pa. Phera pa. Phalmang ka belasa ko 100 100 kulo ang phayai. Tak se first sale ang asugoi 1 1, 100 100 moka bai kalayo moka pi kalayo chin paran mang. Subde subde bai diko subde. So jilek jilek mo bwsa 150. Ai kulo 150 da mo. Oh. Busuk busuk. Oh, busuk busuk cotton. Ai, ri, ri kisa lagi ri. Ri kaham mo. Oh, ri kaham mo. Omo hwnkhe 250 mo. Bobo 250. Oh. Mo ri chawo. Morok bo kanthogo tukui, tukui kana bagwi. Emo kulo tuku baiye kanan bagwi ebe kaham. Moya moya mosi mo ri kaham cotton. Ama, nwng Hejamara thangkhe omo hai paidi. O ri nai talang di. O ri naithok. Twi nai tabuk chwng. 30 rupees. Cheers. Kunu riyan bagwi se abo. Nwng la? Ani mwkhang da phunuk nai phiya. Mwkhang nai phiya, ani dokan. Chini mo chawo, abo pure, abo no tamo thamai rok phano kwrwi. Aske khobor to. Eko se ang ano khani 30 rupees. Tam rohor wo, apo thokliya. Ei, nana black salt, mane tam rohor, mix black pepper. Apro ni ma. Ogo phalnai rok se phalo hoka hwnkha, ang bo twi hai ka, 150, 150 phalnai ja. Parang khala sa kok nung. Rwngkha second customer ang phaiwi. Ai rwngkha nung kok. Ang swrwng thang nani no. Bisa rang san toko. Ani uncle bo loss khaisika ano rigna. Naithok na mo. Jomra pedum, paina nang mo jomra pedum. Only 550 rupees. Ang ate ke dorga phali rone 550 ke. Rang maya do, beton maya sa. Baki kalang thakai ko baki. Nai yang ni no kaisa sell khai ai paina khana le. Nadi. Tam color blouse paini sang. Golden ba paiman na. Ang nogo sok paikha, tamni hinkhe, like, 12:30 tongya, 12:20 rok wngkhana. No, tamni hinkhe chwng tini pun rok tan bwla, hwnkhe chini ang jotono tan naio, kusuno. Hinkhe chini nogo to borok kwrwi, tabuk ama bai ang simi se khainai. Hinkhe kai, ani logini borok bo phaiya kho, hinkhe kai ani kwkhwi to phano phaino phaiya saimaya, ani logini borok bo phano phano phaiya saimaya. Hinkhe chwng simi se ama bai, hinkhe chwng doctor ni sobai khe ta kaka chikon tuni phaikha. Hingke tabuk ang risun rok, hasik rok joto ready khaibai nai ta. Hingke chini yang khe kaisa niyom tongo je chwng mane khakluk bai songo ta. Hingke para chukti bak bwla chwng joto nogo no mui rok bago ta, hingke khakluk bai kulukna bagwi da song saimaya. Tini chwng bo khaio, jotono khaio. Hingke mane jotono mane maximum khaio ta chini para o. Tabuk ready khaibai nai, hampai norok malai sinai, mane malai mano, malai maya saimaya ta pura, pura busy wngnai. Ang moro kunu phano se khuluk manbaiya kho. Maya malaya hingke ba, malaya malaya khe ba teisa mane vlog pairi risi nai ta, jephuru ang muitu mano. Tabuk ang saichung no nogo, ama song phaiya kho, tabuk ready khaisinai ta. Mamui songba khe ang gudok songkha. Kisa kok sakana, ai, ta kok re. Oh, lengkha. Ang gudok songkha, siti gudok. Tokban songkha, a songkha. Tabuk ama te pun baham songnai tongo. Abo muslim se, iko chini prasad. Chu chai hindi kuno chu chai. Maka. Ni silai ni dam bwswk. Chin duk chin. Chinon da pai. Eh, Ram. Get out, nung get out. Nung khai ni silai khe? Bwswk sa ni se chino da pai. Joseph. Ni mung tamo? Joseph. Nini no silai ni dam bwswk hamo? Oh, mora. Ngo chini prasad. Chawan, iko. Pun bai, iko, pun bahan bai. Khakluk. Mo chini prasad. Ang mui khamnai khe do. Iko, pas khe. Ta bwtwi rwi, kheno, musung bai khe. Khe muskano vlog sinai ang te khaimani ang ekdom busy. Vlog bo logwi kha. Sukri kutok wng tong. Bye bye.